Ib pliag koj mus tuaj sab nram no ces thaij txhob pom li thiab. Ib cuab vij zej, mus nyob tus tub tus kiv kuv vaj kuv tsev, kuv nyaj txag kuv lug kuv nas, kuv qoob loo kuv lug kuv txhab, kuv txaj tshua kuv lug kuv vuaj, kuv kev neej tau kev ntoj, kev tuv tau kev kaav tau kev suv, kuv lub neej noj tsis kawg kub haus tsis kawg ntsis, nyob vam ntug nyob sab nrab nroo ntug li xub mus, nyob ib nroo kaus nto ntuj ib nroo kaus tsaws ntsis, nyob zij nyob xuav nyob kaj nyob huv, nyob kuv ncej txeb hlav nto nqaj ncej ntshoo hlav nto ntsis, kom meb nyob ib txhab kaav ib txhis, kom meb ob tug tub tug nyab lug khwv tuam nrug lug caj nom caj tsis caj vaj caj fwv nyob lug hauv rooj hav lug hauv lug li nawb mog. Kuv ua meb yawm txiv yawm ob tug lug, lug mus txog tus tsob lug kuv tus meb ob tug, meb ob tug mus xwb nawb mog. Ua tsaug yawm txiv, koj tseem ua ib tug koob hmoov zoo zoo rau ob tug me nyuam mus ua neej thiab tsaug. Koj tuaj deb deb tuaj koj lub tuaj loo los ces txiv has tsaug txhob txhob kev kuv xwb mog. Ua tsaug ntau txiv, ua tsaug ntau. Il vous souhaite beaucoup de bonheur et que pour la réussite de votre vie et que l'avenir, que vous allez vivre très longtemps comme tout le monde et puis vivre heureux et beaucoup d'enfants. Voilà, il est venu de loin, il n'a rien du tout pour vous donner. Il vous donne, voilà, ces deux-là en faveur, comme quoi c'était de l'alcool. Voilà. Et comme ici, il n'y en a pas, alors il vous donne ça. Et il vous souhaite beaucoup de bonheur à tous les deux. Thank you. Es peb mam sib ntsib dua. Mam sib ntsib. Mam sib ntsib dua, peb noj mov tas ces nyias mus nyias. Hnub ces yawm txiv tuaj ces seb tau me nyuam. Ok. Haj yam zoo, puas lwm zoo tuaj ces tau baby. Ces haj yam zoo. Ua tsaug ntau, wb kheb wb haus, ua tsaug ntau rau nej. Yog tias koj yawm txiv, ob tug me nyuam tias koj muab rau nkawd lawm ces nkawd haus, haus haj yam zoo, haus koob haus hmoov. Koj tseem niam tais neb tseem tuaj deb deb tuaj nrog dab tsab puav tuaj, tuaj los tseem tuaj nrog nkawd koom tus mov thiab koj tseem foom ib co lus zoo zoo rau nkawd mus ua neej thiab ces ua tsaug ntau. Ib me los ib me tsis tuaj ces tas ib mov ib me ces ua li yog peb ob tug seb ntxwv ces ib tuaj ces ib txhob tsis tuaj ua si hab. Ib tuaj ua si ces tuaj yog meb lub rooj tshoob ces meb lub rooj tshoob mas raws li hais ces cov nam cov txiv twb has tag ntej lawm. Tej lus no lawv twb has tas rau neb lawm tab sis mas ib tuaj deb deb tuaj ces ib tus neb hais ib zaug ntxiv rau kuv ib tug rau koj li, ces koj pub neb, neb tus caum caum ib hnub no ces cov ntaus rau tus cov tus nyob tus zog, qhov yog ib rov qab tuaj los kuv ntsib neb muaj me tub me nyuam muaj laj muaj kam rau lub teb lub chaw kom ua xwm lub neej raws li kuv tej lus kws lus tshoob lus kos kuv thiaj los hais ib txhiab ib txhis no. Koj laus lawm ces ua li hais os, koj foom tej lus zoo zoo rau nkawd ua neej. Li ntawd xwb. Yuav ncaim yawm txiv nkawd na, yawm txiv nkawd, peb nkawd los nkawd yuav mus tsev, ho peb los peb yuav mus tsev thiab, nkawd nyob Paris no na. Peb yuav mus na. Khob ho li muab thiab, tsis muaj dab tsi yuav gift rau koj es kuv thiaj nyob tij thiab. Nkawd tias nkawd tsis muaj dab tsi, yuav ib yam ib qho rau pub rau nej, nqa coj mus saib ua dab muag no. Koj thiab ntxhais thiab grandpa. Kuv tsis muab, moi tu dis, je sais pas quoi offrir, donc j'ai acheté des trucs de France pour qu'ils mangent. Nkawd tias tsis paub yuav dab tsi, yuav cov niag khoom Fab Kis li no mog peb noj na. Es neb coj pais sim seb neb puas nyiam, yog tsis nyiam los ho muab cia saib ua dab muag. Tej lub me me aiv ntxim ntxim hlub xwb ces coj mus saib ua dab muag. Allez, Steve. Allez. Allez, ouais. On se voit. Venez au décès. Ouais, ouais. Peut-être, peut-être. Ouais. Ok, là. Ouais. Next time, ok. Thank you, Kila. Sawv tuaj rau lub tshoob thiab. Yog kawg, ob niag nyuam qhuav ua neej ces cia seb puas tau qhov suav suav no tuaj ntag. Thaum hnub txog nws lub ces yog kawg mas tseem tos kom ntawv kom tag mam li nrhiav li kuv hais nim no. Yog kawg. Tsis, peb los tsis paub lus Hmoob ces hais lus tsuam. Hais lus. Before to celebrate this special day with us. Thank you. Li ntawd lauj, peb sib ncaim lauj. Ces bye bye lauj, bye bye, bye bye lauj. Take good care of him. Okay? I am so happy for both of you. Thank you. Okay. Until next time. Thank you, Kila. Thank you. Next year. Yeah, next year. I say for Kila, next time we go together, Korean or Japan or China country. Okay. It's not my country, not your country. Okay. It's other country, Asian country. Koj hais koj Kila puas paub na? I love with the whole family. Okay, okay. Yeah. Together with Sophie, Carla, Jordan, you, me too. Okay. Love you too. Me too. Take care. Yes. Yeah. And take care. Thank you both. Yeah, I will. Say for your dad and Randy, I love you. Okay, okay. For me and We love them. Yeah, okay. Yes. Okay. Okay. We love them. Yes. Enjoy your week. Enjoy you. Thank you. Your vacation. Thank you for coming today. Sib ncaim no na, ob tug kwv tij kwv npawg no, ob tug no dab laug tus tub yuav rov qab mus vaj mus tsev. Ces ob peb xyoos mas npaj tau mam rov qab tuaj na. Ces tuaj tuaj ces lawv kuj sib sib paub ces sib sib nco kawg thiab na. Bye bye, au revoir. Ces li ntawd nyab. Nyob zoo sawv daws na, nag hmo peb mus ua si puag pem Paris los yuav tau lub pees chocolate no loj heev na. Kuv tus nyab nws yuav rau kuv tus nus no, ces nws ib leeg kom nws noj no tab sis ntshe nws noj tsis tas li na. Ces muab hlais faib rau peb sawv daws noj thiab. Muaj cov me me nyob ib sab no thiab na. Peb noj na. Madeleine nyab noj, koj nyiam noj madeleine. Peb noj brunch na, kuv noj qab zib qab ntsev los noj. Nyob rau garage os. Jambon beurre. Kuv tus dab laug no nws noj jambon beurre xwb na. Saib qab li cas, niam tais noj, niam tais noj peb nqa puag Paris los na. Es ib hmos nws ua qub os, ces thiab nws qhuav dua. Noj, noj jambon beurre. Lawv muab ib co niag noob hnav, ib co niag dab tsi xyaw rau thiab. Fab Kis ua ntau ntau yam khaub cij. Muaj épices. Peb ces peb tsis paub lus dab tsi ces peb hais khaub cij, khaub cij. Nws qhov twg me ntxhais lub khaub cij luj luj. Yog kawg noj mas noj txawj tsim nyog peb nqa puag pem Paris los. Thiab sim seb txawj paub tias qab li cas. Yog kawg. Pab ko. Kuv tseem thaij. Peb sawv los nag, peb txog kiag nws yuav tshav ntuj kiag. Tos lawv qhoj lawv ces hnub no mas los nag ib hnub li. Ces thiaj cas tawm los nag. Xyoo twg no, tus nraj tus dub los, los peb, kuv yog tsis yeej kuv lub qhov no muab tua qhov nyuag mus kaum peb kuv ua rau me tub ntxhais tawm taub no. Kuv tus mo no tsis yeej kuv qhov no yuav yawg lauj, tos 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 puab thaub na, ua cas mo ntawd los na, cov cua los siab siab lawm xwb. Tsis los txog, kuv tsis ntseeg tiag, kuv niam yus txiv yeej pab tiag tiag. Tus ntoo txaj kau ntaus, tus ntoo thaiv lub, tus ntoo kau ntaus lub tsev. Layer, layer. Qui qui a pris le beurre ? Je l'ai mis là, le beurre. Tab tom ua cov niag khaub cij no mus tom Mont Blanc na, twb yuav mus Mont Blanc na. Ces kuv daim video kuv muab xaus li no lawm na, ib pliag txog tom Mont Blanc mam rov qab thaij dua. Ces dab laug wb tab tom muab pleev na, ces ib pliag mus txog tom peb noj no mam thaij dua. Nyob zoo nej sawv daws.